Huesnan 21, Esposanan pa e benyamitanan. Awor e hòmbernan di Israel a hura na Mispa, bisando, Ningun di nos lo no duna su yu muhé na Benyamin komo esposa. Asina e pueblo a bin Bètel i a sinta ayanan dilanti di Dios te atardi, i a halsa nan bos i a yora amargamente. I nan a bisa, O señor, Dios di Israel, pakiko e kos aki a pasa ku Israel, asina ku ta falta un tribu awe na Israel? I a sosodé ku su manesé e pueblo a lanta trempan i a traha un altar ayanan i a ofresé ofrendanan kimá i ofrendanan di pas. Anto e yunan di Israel a bisa, Ken di tur e tribunan di Israel no a bin den e asamblea serka señor? Pasobra nan a hasi un gran huramentu tokante di esun ku no a bin serka señor na Mispa, bisando, Esei mester wòrdu matá sigur. I e yunan di Israel tabatin duele di nan ruman Benjamin, i nan a bisa, Awe un tribu a wòrdu kòrtá kitá for di Israel. Kiko nos mester hasi pa haña esposa pa esnan ku a resta, awor ku nos a hura na señor pa no duna ningun di nos yu muhénan komo esposa? I nan a bisa, Kual di e tribunan di Israel no a bin serka señor na Mispa? I mira, ningun hende di Yabes-Galad no a bin pa e reunion na e kampamentu. Pasobra ora ku e pueblo a wòrdu kontá, mira, ni un di e habitantenan di Yabes-Galad no tabata te einan. I e kongregashon a manda 12,000 di e guereronan balente ayanan i a ordená nan, bisando, Bai, i dal e habitantenan di Yabes-Galad ku filo di spada, tambe e muhénan i e mucha chikitunan. I esaki ta loke boso mester hasi, Boso mester destruí kompletamente tur hòmber i tur muhé ku a yega di drumi ku hòmber. I nan a haña entre e habitantenan di Yabes-Galad kuatershen bírgen hóben ku nunka a konosé hòmber dor di drumi kuné, i nan a trese nan na e kampamentu na Silo ku ta keda na tera di Kanaan. Anto henter e kongregashon a manda rospondi i a papia ku e hòmbernan di Benyamin ku tabata na e baranka di Rimon i a proklamá pas na nan. I e ora ei Benyamin a bolbe, i nan a duna nan e muhénan ku nan a laga na bida for di e muhénan di Yabes-Galad, tòg nan no tabata basta pa nan, i e pueblo tabata tin duele di Benyamin, pasobra señor a trese un kiebra den e tribunan di Israel. E ora ei e ansianonan di e kongregashon a bisa, Kiko nos lo hasi pa haña esposa pa esnan ku a resta, pasobra e muhénan a wòrdu destruí for di Benyamin? I nan a bisa, Mester tin un herensia pa e sobrevivientenan di Benyamin, pa un tribu no wòrdu kitá for di den e Israel. Ma nos no por duna nan esposanan for di nos yu muhénan, pasobra e yunan di Israel a hura bisando, Maldishoná ta esun ku duna Benyamin un esposa. Asina nan a bisa, Mira, tur aña tin un fiesta di señor na Silo, ku ta keda panor di Betel, pariba di e kaminda grandi ku ta bai di Betel pa Sikem i pasùit di Lebona. I nan a ordená e yu hòmbernan di Benyamin, bisando, Bai i skonde warda di e kunukunan di wendrùif, i paga tinu. I mira, ora ku e yu muhénan di Silo sali pa tuma parti di e bailamentu, boso sali for di e kunukunan di wendrùif i kada un di boso kore kohe su esposa for di e yu muhénan di Silo, i bai tera di Benyamin. I lo sosodé ku si nan tatanan òf nan ruman hòmbernan bin keha serka nos, nos lo bisa nan, Duna nos nan boluntariamente, pasobra nos no a tuma un esposa pa kada hòmber di Benyamin durante di bataya, ni boso no a duna boso yu muhénan na nan, sino awor boso lo tabata kulpabel. I e yu hòmbernan di Benyamin a hasi asina, i a kohe esposa konforme nan kantidat for di esnan ku tabata baila i a bai ku nan, i nan a bai i a bolbe na nan herensia, i a rekonstruí e statnan i a biba den nan. I e yunan di Israel a bai for di einan e ora ei, kada hòmber serka su tribu i famia, i kada un di nan a sali for di einan pa bai su herensia. Den e dianan ei no tabata tin rei na Israel. Kada ken tabata hasi loke tabata bon den su mes bista.